Banjarmasin meminta pemerintah kota untuk melakukan perbaikan kantor kelurahan maupun kecamatan dikarenakan menjadi pelayanan dasar bagi warga di tingkat kewilayahan. Wayah ini kondisi sebagian kantor kelurahan maupun kecamatan sudah layak untuk diperbaiki demi peningkatan sarana prasarana, karena kantor kelurahan wan kantor kecamatan salah satu cermin wajah dari Banjarmasin. Dewan Banjarmasin meminta pemerintah kota untuk melakukan perbaikan kantor kelurahan maupun kecamatan dikarenakan menjadi pelayanan dasar bagi warga di tingkat kewilayahan. Wayahini, kondisi sebagian kantor kelurahan maupun kecamatan sudah layak untuk diperbaiki demi peningkatan sarana prasarana. Kantor kelurahan wan kantor kecamatan salah satu cermin wajah dari Banjarmasin. Demikian dipadahakan Ketua Komisi 1 DPRD Banjarmasin, Aliansyah, wayah ditakuni di Prima TV jelang tengah hari Kamis, 21 November 2024. Politisi Partai Keadilan Sejahtera ini pun berharap pemerintah kota secepatnya menginventarisir kantor kelurahan wan kecamatan nang akan direnovasi atau dipindahkan agar pelayanan pada warga akan semakin maksimal. Iya, jadi yang jelas harapan kita memang kantor lurah ini kan, kantor lurah, kantor kecamatan ini kan wajah dari pemerintah kota Banjarmasin yang perlu kita benahi, termasuk SDM-nya kita perkuat di sana. Ada beberapa kelurahan yang kita tangkap, pertama Kelurahan Krayan Timur, Krayan Tengah, termasuk ada di Banjar Tengah. Di Banjar Tengah itu ada, dan mau menyewa nih kan, rencana mau menyewa. Nah, harapan kita kan pemerintah kota sudah memikirkan itu, di camat sudah memberi saran, dibikin DED-nya segala macam dulu kan. Nah, nanti dimasukkan di KUHPPS atau nanti camat memasukkan, PUPR yang menggawi misalnya. Jadi harapan kita itu yang perlu disampaikan, termasuk program-program lainnya kan. Nah, jadi ada beberapa kelurahan yang perlu 1 tahun tuh ada yang paling tidak ada satu dua yang perlu kita bangun. Aliansyah menyatakan pemerintah kota saban tahun harus ada menganggarkan untuk perbaikan atau peremajaan kantor kelurahan atau kecamatan agar 52 kantor kelurahan nang ada di Kota Seribu Sungai ini benar-benar memiliki sarana wan prasarana nang baik.